tsameko tsigny raha mose ko nivadike motsaiky mandeha l'école voa zipo sere hitako raha mose miza mare tsy digniny raha mose mahita fe misy mpianatra tsy mahay nefa izy mahazo point anao ko mizaha devoir anazy toujours 18/20 fo azony ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose tsy ameko tsigny golagola begny tsy digny toetsy ny tsaiky betibety mandeha l'école miboaka foetsy misy mpianatra tsy mahay nefa izy mahazo point anao ko mizaha devoir anazy toujours 18/20 fo azony ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny balibaliky ramose mibalibaliky ramose mibalibaliky ramose tsy tantiny baba mahita fe mibalibaliky ramose mibalibaliky ramose mibalibaliky ramose tsy tantiny baba mahita fe na zabaka tsy izy ro tsaiky mandeha l'école vo sorty foeky karakory mataony mesetsisetsy mibalibaliky ramose mibalibaliky ramose mibalibaliky ramose tsy tantiny baba mahita fe ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny ramose magnampy point ramose magnampy point ramose magnampy point sasaizy misy raha ty hoanigny